Noj peb ces nqaij noj mas ntxim qab heev, peb tua tau tsib tug nas na. Cov nas qab tshaj plaws, cov nas hauv twm no coj los ci noj. Los rau tsav no nas hauv twm los mog. Cov no peb cov Hmoob nyob Nkuam Yas no mas peb yeej noj li no. Peb mus caum tim hav zoov ces caum tau dab tsi ces peb coj los khawb noj. Nas hauv twm. Thaum ntawd tsis muaj cov neeg ntawd tuaj nyob ntawd, cov neeg no tsis paub ne. Mov mov ib tod thiab. Nej tsis tau noj mas tu siab na. Nqaij qaib, nqaij nyuj, nqaij npua, me nyuam npua, tsis yog me nyuam nas. Me nyuam nas hauv twm. Koj thaij kuv ces kuv thaij koj thiab na. Ib pliag peb tua tus tau peb tso hauv tab sis mas neb tso ua ntej kom nws, kom txias. Yog coj mus tso kom txias xwb. Kuv los quaj. Yog tus siab zoo nws mus twv tau ib co npua los peb yuav tua npaj rau vas thib 3, vas thib 5 no peb yuav. Nws siab zoo nws tsis muab tsis ua. Nws siab zoo nws kom peb tuaj ua. Ces nej saib kuv, kuv yeej quaj tiag tiag na, kuv tsis quaj dag, kuv muaj siab lawm. Tsis yog, yog zoo siab dhau. Nej saib qhov no na, qhov no yog dab tsi thiab? Nas hauv twm. Nws muaj cov xiav nqaij. Nej tsis tau pom dua no ces ob tug tom no xiav nqaij, tus tom no xiav nqaij. Siav mas koj saib siav, siav os cov tom koj na. Tsis tau los. Cov npua ko qaib rau qaib nyuj hos. Plaub tug nas no ntxim qab tshaj plaws na, nej puas tau noj nas ci na, cov no nas hauv twm. Nas hauv twm nyob teb chaws Amelikas na. Kuv nyuag npawg tsis tshua nyiam haus dej haus cawv luag hais. Cov pab kawg, cov quaj los quaj. Hmo no peb cov no yuav tsum tau noj nas ci na yom. Leej twg tsis noj mas tsis tau ne, peb yuav yuam cov uas tsis kheev noj. Nej puas nco nas ci? Cov nas no peb txhom kawg nkaus los na, tsis yog yooj yim na, peb txhom kawg nkaus hav zoov, hav zoov mas loj heev. Saib seb mas, mus tua kiag nraud los ces peb mam coj los ci ces mam noj xwb mas. Nco teb chaws Los Tsuas kawg na cov nas no. Leej twg xav noj yuav tau tuaj nrog peb noj na. Muab tus ko tsa tsa soj dab vam. Dab vam, muab tsa tsa kuv saib soj. Xav pom los ok. Nas, koj saib seb mas, ntxim qab tshaj plaws tus no. Noj nas na. Noj kiag ho. Tsis tau siav los. Ib pliag siav mas yeej tau noj xwb. Cov no qab heev, cov nas no. Thov coj los ci noj ib pliag peb mam dua ib tug ncej puab zuj zus rau leej. Noj ib tug ncej puab, noj ntxhua npias los noj tha pem no. Ntxim qab kawg. Koj daim ntawd na.